Բարի շաբաթ երեկոյ, սիրելի հայրենակիցներ։ Այսօր մէյ մը եւս պարզաբանութիւններ պիտի ընեմ, կարեւոր պարզաբանութիւններ։ Չեմ կրնար տարածել, որովհետեւ դեռ banning-ի մէջ եմ փաստօրէն, մինչեւ ապրիլի 9-ը, դեռ կը թողեն կոր որ live ընեմ, բայց տարածումներս արգելազրկուած է։ Եթէ կրնաք օգտակար դառնալ տարածել, շնորհակալ կ'ըլլամ։ Այսօր պիտի խօսիմ պարզաբանութիւններ, անցուդարձը, որ այս շաբաթ եղաւ, ներքին քաղաքականութեան եւ արտաքին քաղաքականութեան վերաբերեալ։ Հիմա աւելի լաւ կը զգամ կոր, անցեալ օրը քիչ մը հիւանդ էի, ատոր համար չկրցայ շարունակեմ, բայց հիմա փառք Աստծո, առողջ եմ, աւելի լաւ եմ։ Այսօր կարեւոր այս զրոյցը պիտի խօսիմ, եթէ կրնաք տարածել, շնորհակալ կ'ըլլամ, որ ամէն մարդ տեսնայ, ով որ կ'ուզէ այս Մերսի, մերսի։ Ես ա կը փորձեմ միւս էջովս տարածեմ, տեսնամ։ Շնորհակալ եմ տարածելու համար, ամէն մարդ։ Գիտեմ, շաբաթ երեկոյ մարդիկ ընտանիքներով դուրս կ'երթան, բայց ես կ'ուզեմ խօսիմ, բացատրական տամ այս բոլոր շաբթուայ եղած անցուդարձերի վերաբերեալ, իրողութիւնների վերաբերեալ փաստօրէն, որ կարողանանք բոլորս հասկնանք ճիշդ ձեւի։ Ուրեմն պիտի սկսիմ Kennedy file-ի disclosure, declassification-էն, աւելի ճիշդը։ Անտեղէն պիտի սկսիմ։ Ինչ առնչութիւն ունի եւ ինչ կարեւորութիւն ունի, ինչ կը նշանակէ ասի, ատոնք պիտի բացատրեմ, սիրելի հայրենակիցներ։ Շատերս կ'ըսենք, նախագահ Թրամփը զիոնիստ է, պրոհրեայ է, էս է, էդ է, պատմական, ես ինչ գիտնամ ինչ, հոստէն, հոնդէն լսած, յաջորդ հակաքրիստոսն է, իր տղան հակաքրիստոս է։ Էս պատմութիւններ կը լսենք, ես ինչ գիտնամ, հեքիաթային պատմութիւններ։ Ես չեմ ըսեր պրո-Իսրայէլ չէ, հնարաւոր է։ Բայց վերջի վերջոյ այսօր, այս շաբաթ մէկ հատ մեծ բացայայտում մը ըրաւ հրեաների դէմ, որ արգիլուած էր ընել ատիկա։ Պատերազմ յայտարարեց փաստօրէն, եթէ լաւ մտածենք ինչ ըրաւ գործը։ Բացայայտում մը ըրաւ, որ հրեաները սպանեցին Քենեդիին, եւ սա անմիջական գետնի վրայ կը սարքէ խելացի մարդ մտածելակերպ ամերիկացին, կը սարքէ թշնամի Իսրայէլի, որը որ անհնար է մէկը ընէ, որ Իսրայէլի կողմն է։ Ուրեմն վերլուծականի մէջ, երբ որ կը մտածենք, շատ կարեւոր յատկութիւն ունի, որ տեսնանք ինչ ըրաւ։ Ամենէն կարեւոր քայլերէն մէկը այդ է, որ ինչի համար ըրաւ։ Մի բան մը, որ կը սարքէ մարդոց հակահրեական սկզբունք ունեցող փաստօրէն, եւ բացայայտում մը, որ որեւէ մէկ նախագահ չէ ըրած ատիկա, գաղտնի պահուած է։ Ուրեմն ձեզի բացատրեմ ինչ եղաւ գլխաւորաբար, կը ներէք, մէկ վայրկեան tagging-ներս կ'ընեմ որ, I mean, աւելի ճիշդը, yeah, tagging-ներս կ'ընեմ որ, տեսնամ եղաւ ասի։ Էփստինի file-ը դեռ բացայայտում չի կայ։ Իմ վերլուծումս ատիկա, անտեղը կան մարդկանց անունները, հրեաների անունները, որոնք մասնակից էին այդ pedophile island-ի, եւ ատիկա սահեցուցին փաստօրէն մէկ խօսքով։ չի կարողացան բացայայտել։ Ատ ալ Attorney General-ի զիոնիստական սկզբունքը փաստօրէն, որով ինքը դաւաճանեց նախագահ Թրամփին եւ ետեւէն դանակ զարկաւ, ինչպէս որ նորմալ է նեոքոնների համար փաստօրէն։ Էդիկա ասեմ։ Իսկ redacted ֆայլերը որ բացուեցաւ, դա հետաքրքիր էր շատ։ Ես մէկ հատ վիդեօ մը պիտի դնեմ, մտիկ պիտի ընենք։ Մէկը որ հոգեւոր է, կը խօսի կոր, շատ կարեւոր։ Հոգեւոր սկզբունք ունեցող մարդուն լաւ է մտիկ ընել, հասկնալ։ Երկու վայրկեան ֆայլը գտնամ եւ դնեմ։ Սիրելի հայրենակիցներ, ես իմ էջս չեմ կրնար շեր ընել մինչեւ ապրիլի 9-ը, արգելազրկման մէջ եմ, դեռ մինչեւ հիմա։ You're right, you're right. This is truly an amazing. Մէկ հատ պիտի վիդեօ մը ցոյց տամ բոլորիդ, որ բոլորդ պիտի համոզուիք, որ սա փաստօրէն սարքեց հրեաներին գլխին, փառք Աստծո, ճշմարտութիւնը բացաւ։ Մտիկ ընենք այս մարդու խօսքը, հոգեւոր մարդ է, եւ մտիկ ընենք առանց ժամանակ անցնելու, հրամեցէք։ Guys, so here we are. This is an incredible day. Amazing things are happening. Who would have thought that President Trump would release unredacted files of the JFK assassination? Many think that he's on the side of the Zionists because he is not able to say anything negative about Israel, because the whole American government and the whole voter base of Trump is brainwashed to support Israel. So he can't say anything negative about them. He has to play the game of supporting them. But what he can do is release the files that show the involvement of Israel, the involvement of the Israeli intelligence agency, how the CIA instructed to black out the word Israel from all the declassified documents, how the CIA specifically forbid the mentioning of the word Israel or the Jews. And Trump has released the documents unredacted. Nothing has been blacked out. They show that the Jews are in control of America. They are behind the murder on JFK. Israel did it. People, this is incredible. If we still doubt President Trump, then I think we need a vacation to get our mind working properly again, because he is exposing them for the whole world. And what's very, very interesting is to see that there are certain very big accounts on X that are suddenly silent. They don't talk about what's being revealed through these documents. This shows us that they are the ones being controlled by the Jews. They are the ones being controlled by Israel. Shut up. Don't say anything about it. Let's hope it just goes away. No. The truth is out there. We are in a new day. A new light is shining around the world. The agenda of the Satanists is being exposed. Evil is coming to an end. We are at the very early stages of a brand new day. It may still be dark all around us because every day starts when it's still dark. But Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, բացայայտումը որ ըրաւ, որ բացատրեմ ինչ եղաւ այդ տեղը, աւելի ճիշդը, սա անկարելի էր, որ որեւէ մէկ ուրիշ նախագահ անել, մարդը բացաւ, մէկը կ'ըսէ իր փեսան հրեայ է, միւսը կ'ըսէ ինքը հրեայ է, ամէնքը սուտ ելաք փաստօրէն։ Էսպէս եմ, ամէնքը կասը փռ եղաք, բամբասողներ։ Ովքեր որ դեռ կ'ըսեն, իրենց մարդն է, իրենց մարդը այդպես բան չըներ։ Իրենց մարդը այսպիսի, էս տեսակի բացայայտումներ չըներ փաստօրէն։ Եւ դեռ նոր կը սկսի կոր ասիկա, տեսէք ինչ պիտի ըլլայ վերջը։ Անգլերէնով կ'ըսեն, «Keep your friends close, enemies closer»։ Թշնամիներդ աւելի մօտիկ են։ Պիտի բռնես, բայց ներսէն վերջը պիտի թափես գլուխնին, բանաս եւ ցոյց տաս, որ իրենք ովքեր են։ Ճիշդ ասիկա ըրաւ։ Ինքը որովհետեւ շրջապատուած է բոլոր թշնամիներով, այո, Ամերիկան այսօր Իսրայէլի խամաճիկն է։ Ամերիկան այսօր AIPAC-ի ստրուկն է, AIPAC, որը Բնէ Բրեթի հիմնած կազմակերպությունն է, Բնէ Բրեթը, որ կազմակերպեց երիտթուրքերու ստեղծումը եւ հայոց ցեղասպանությունը, նոյն կազմակերպությունն է, որ փոխուեցաւ Zionists of, Zionist բան մը աստեղ կար, ատկէ առաջ Բնէ Բրեթն էր, Zionist բան մը եղաւ, վերջի վերջ եղաւ AIPAC, Anti-Defamation League, որ թերորիստական կազմակերպություն մըն է, մարդակեր, քաբալիստական կազմակերպություն մըն է, որ հայերուն չեն սիրեր ընդհանրապես։ Եւ մեր թշնամիներն են, այսպես ասենք, ավելի ճիշտը։ Հիմա այս բացահայտում, որ եղաւ այս անգամ, սիրելի հայրենակիցներ, սա պարզ բացահայտում չէ, սա պատերազմ հայտարարեց ընդդեմ Իսրայէլի։ Էդ Իսրայէլի, որ կը նստի երեսնին, կը ժպտայ, կը խնդայ, դուք էք, դուք էք կ'ըսէ, մի անգամէն ապտակը զարկաւ թարս կողմէն այս անգամ։ Սա չէր սպասուեր կոր։ So հիմա մի քանի բան կրնայ ըլլալ։ Իր կեանքը կրնայ ըլլալ շատ մեծ վտանգի տակ ըլլայ, եւ անոնք, որ դեռ կ'ըսեն, սա Մսայան է, որ պիտի գար, ես ինչ գիտնամ ինչ, իր տղան պիտի ըլլայ Մասայան, ես ինչ գիտնամ, իրենք Աստուծմէ լուրեր կ'առնեն կոր, սխալ-սխալ արտահայտություններ են, սխալ-սխալ բացատրություններ են փաստորեն, որը այս ճակատ կը բանայ կոր ժողովուրդին սկսին մտածել։ Երկու, մի քանի միտքեր կայ այստեղ։ Կամ ինքը կ'ըսէ կոր, որ ես չեմ կրնար խօսիլ, ահաւասիկ ֆայլերը, նայեցէք, սերտեցէք, ով ըրաւ ասիկա։ Հա, declassify ըրաւ, լրիվ բացահայտում ըրաւ։ Սա ի՞նչ ըսել է, բարեկամ է, բարեկամ այդպես վատություն կ'ընէ՞ մէկու մը, որ բացահայտում կ'ընէ՞, կ'ըսէ, ժողովուրդին խօսք տուեր է, որ պիտի լաւացնէ այս երկիրը։ So փաստորեն բացահայտում ըրաւ։ Դեմոկրատները կ'ընէին ասիկա, ոչ։ Դեմոկրատները դաւաճան պոռնիկներ են եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Դեմոկրատը այս քայլը չէր առներ։ Դեմոկրատը դեռ կը փորձէ, որ Հայաստան քանդէ։ Հասկցաք, ինչպես որ քանդեցին Նիկոլի միջոցով։ So, սիրելի հայրենակիցներ, ուրեմն այստեղը այս շաբաթ Աստծոյ կամքով բացուեցաւ մեծ բացահայտումը, որ նախագահ Թրամփը լրիվ ֆայլերը առանց փոխելու բացահայտում ըրաւ։ Ի՞նչ եղաւ այս ֆայլերու մէջ։ Ֆայլերու մէջ կ'ըսէ, ուշադրություն ըրէք Իսրայէլէն, no, Քենեդիէն, he's not a good guy, ով է Բեն Գուրիոն, որ վարչապետն էր Իսրայէլի։ Ուրեմն, երբ որ մաքրագործումը եղաւ, սպանությունը եղաւ Քենեդիին, տեղափոխեցին Լինդոն Ջոնսոնով։ Լինդոն Ջոնսոնը Իսրայէլի մարդն էր, ծախուած, եւ այս բոլոր պատմությունը վիճաբանություն կ'երթար կոր։ AIPAC-ի վերաբերեալ, առաջ Zionist բան մըն էր անունը, չեմ յիշեր կոր, եւ Իսրայէլի nuclear weapon-ների վերաբերեալ։ Քենեդին դէմ էր, եւ AIPAC-ը, որ առաջ Zionist բան մըն էր անունը, չեմ յիշեր կոր հիմա, AIPAC-ը, ասենք, նոյնն է, կ'ուզէր կոր արձանագրուին Ամերիկայի կառավարութեան մէջ որպէս foreign entity, ամերիկեան չէ։ Դա իրենց կը զայրացնէր կոր։ Եւ Բեն Գուրիոնը, որ կը համոզէր կոր նախագահ Քենեդիին, որ պէտք է մենք nuclear weapon ունենանք, եւ նախագահ Քենեդին դէմ էր լման, լրիվ վճռական դէմ էր ատոր։ Եւ վերջը ի՞նչ ըրին, Secret Service-ին օթոյի մէջ են, հրահանգը տուին, որ զարնէ, ետեւէն այսպես air rifle էր փաստորեն։ Քշողը զարկաւ իրեն, վերջը ուրիշ տեղէն զարկին։ Երկու կապար ունէր գլխի մէջ։ Փաստորեն, այս պատմական revelation-ը մեզ պէտք է հասկցնէ, որ այս նախագահը կ'ուզէ կոր լաւացնել Ամերիկան եւ կ'ուզէ կոր ազատագրել Ամերիկան ստրուկությունից փաստորեն։ Այսօր Ամերիկան Իսրայէլի հրահանգի տակ է եւ British Empire-ի հրահանգի տակ է փաստորեն։ Երկու պետականություններուն, British Empire, որ կ'ուզէ կոր Ամերիկան ազատիլ այդ Civil War ինչի համար եղաւ, British-ներն ուզեցին ազատիլ։ Վերջ եկան նորէն քիթերնին խոթեցին մէջը։ Ուրեմն, երկու հատ ուժերէն կ'ուզեն որ ազատիլ փաստօրէն։ Եւ վերջի վերջոյ առաջի քայլը եղաւ։ Հիմա կը մնայ քայլը ժողովուրդին։ Տեսէք, Twitter-ի վրայ կամ social media-ի վրայ, ատոնք որ patriotism կը քարոզէին, որ ուշադրութիւն ըրէք։ Մէկ հատ բան մը, եթէ իրենք լռած են այս հարցի մէջ, չեն խօսիր կոր, ուրեմն իրենք հրահանգ չունին Իսրայէլի պետականութիւնէն խօսիլ։ Ուրեմն իրենց մէջտեղ հանողը Իսրայէլն էր։ Եահուդիներն են փաստօրէն, ջհուդներն են, եւ ոչ թէ իրենք իրենց մէջտեղ են խօսելու ճշմարտութիւնը։ Եթէ չեն խօսիր կոր այսչափ բացայայտումէն վերջ, փաստերը չեն աներ որ մէջտեղ, որով չեն կրնար դպնալ Իսրայէլի, ուրեմն իրենք սխալ account-ներ են, որոնք պրոպագանդիստներ են, սուտ քայլեր կ'ընեն, որ մարդոց գրաւեն փաստօրէն։ Եւ մենք հայերս ալ ունինք մեր մէջ ատիկա։ Ամերիկա մոռնանք, հայերը մեր մէջ կան։ Նայեցէք, Հայաստան ինչ եղաւ։ Օրինակ առաւ Ամերիկայի Secret Service-էն եւ օրինակելի ձեւով հետեւեցաւ իրենց Color Revolution-ի, գոյնաւոր revolution-ի։ Այսօր ինչ որ կը դառնայ որ Հայաստանի մէջ, արդիւնքն է գոյնաւոր revolution-ի, պարզ ըսեմ, որը կազմակերպուած էր Yale University, Columbia University եւ մնացած այդ think tank group-ներուն, որոնք կան այսօր, հոն կազմակերպեցաւ յեղաշրջել հայ ազգը, ազգայնականութիւնից դուրս անել եւ բերել մէկ հատ դեբիլ, անգրագէտ, իրեն Նիկոլը եւ իրեն յանձնակազմը, Էլենիկ, ինչեր, Էլենիկ ինչեր, Սիմոն Օղլուն, Սիմոնիկ Օղլուն, Արարատ Միրզօղլուն, բոլոր այդ պոռնիկներու հաւաքածոն, որ անգրագէտ փողոցային մարդիկ են։ Բերին այդ ներկայացուցին մեր ազգին։ Վերջը իրենց արդարացնելու համար ըսին Սերժը բերաւ իրենց։ Կը լսէք որ չէ՞ ինչ կ'ըսեմ որ։ Սերժը բերաւ Նիկոլին։ Զօ դուք չէիք որ կը պոռայիք որ ազատեցանք, ազատեցանք, Նիկոլ մեզի յաղթանակի տարիր, ես ինչ գիտնամ ինչ ըրիր։ Հիմա Սերժին կը նետէք որ, որովհետեւ ձեր բերածը սուտ էր, փաստօրէն, ձեր նման անպիտան էր, սուտի վրայ հիմնուած էր ձեր հաւատքը, ուրեմն նախկինին կը քննադատէք, որ դուք նախկինին կ'ատէիք կարծեցի։ Հիմա կ'ըսէք Սերժը բերաւ, ես ինչ գիտնամ ինչին։ Անգլերէնով կ'ըսեմ bullshit, bullshit յայտարարութիւններ։ Նիկոլը եկաւ ձեր 30 տարուայ գործած յանցագործութիւններով Սփիւռքի մէջ, քարկոծելով հայկական պետականութեան, սուտ, անվայել հերհուրանքներ հանելով այդ պետականութեան վրայ եւ բերեցիք այս պարտութիւնը ազգի գլխին։ Եւ հիմա նստած էք անամօթօրէն Սերժը բերաւ կ'ըսէք որ։ Սերժը չի բերաւ։ Սերժը չէ բերած ատոր։ Դուք բերիք։ Դուք բերիք, որովհետեւ դուք վարձկաններ էիք Ամերիկայի նեոքոն կազմակերպութիւններուն։ Դուք Սորոսի եւ գունաւոր կազմակերպութիւններուն, Color Revolution-ներուն դրամ առեր էիք։ Եւ ով որ այս ճշմարտութիւնը կը խօսի, կ'ըսէք ռուսական, Ռուսաստանի կողմն է։ Ռուսը իմ թշնամիս չէ։ Չի կրնար ըլլալ։ Իմ պետականութիւնս, իմ ժողովուրդս, մեր ժողովուրդը ջարդողը թուրքը եղաւ հրէական հրահանգով, թուրքը ռուսը չի կար մէջը։ Պարապ, պարապ, սարապ պատմութիւններ մի պատմէք մեր ժողովուրդին։ Կը բաւէ ձեր սուտերը այլեւս։ Ռուսը կրնայ ըլլալ վերջը պայքարեցաւ մեր դէմ Ադրբեջանի, դրա մասին չեմ խօսիր, ցեղասպանութեան մասին կը խօսիմ կոր։ Ռուս, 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 ռուսը ի՞նչ գործ ունէր մէջը։ Նման օրինակ, ավանտուրիստ խաղեր կը խաղաք կոր մեր ժողովուրդի գլխին։ Օրինակի համար, այսօրուայ նախագահի բացայայտումը որ ըրաւ, սա յաղթանակի կը տանի կոր Ամերիկայի patriot-ներուն։ Բերանի մէջ խօսք կը տրուի կոր փաստացի ֆայլերով, որ էս կէտերը declassified եղած, որ գաղտնի պահուած էր ժողովուրդէն, որ ամէն ինչ պիտի այսպէս շերեփի նման դարձնէ, անիւին նման դարձնէ եւ ամէն ինչ պիտի փոխէ շատ շուտով։ Կը տեսնաք ինչ կ'ըսեմ որ։ Ուրեմն, նախագահը մեր Ամերիկայի, իմ նախագահս, որ ես ուրախութեամբ ընտրեցի, սխալ մարդ էր։ Ոչ, ուրեմն ճիշդ մարդ է, եւ որ իր խօսքը կ'ըսէ կոր եւ կը բանայ կոր ճշմարտութիւնը եւ կ'ըսէ Իսրայէլն էր յանցագործը Ջան Էֆ Քենեդիի սպանութեան, եւ իր եղբօրը նոյն խմբակներն էին, նոյն ուժերն էին, եւ բացայայտումներ կ'ընեն կոր, որ Բեն Գուրիոնի եւ Քենեդիի այդ վճռական տգեղ նամակները իրար գրած, հերհուրանքները իրար վրայ գրած, խիստ տեսակի նամակները որ կան, եւ այդ բացայայտումները կ'ըլլայ կոր, ուրեմն մարդիկ կը սկսին կոր մտածել։ Մենք այսչափ դրամ կու տանք կոր Իսրայէլին։ Ինչի՞ համար, որ մեր պետականութիւնը քանդէ։ Հասկցաք, ժողովուրդը սկսի կոր մտածել։ Միւս կողմէն, անգրագէտներ, դեռ դեմոկրատների գլպանը մտած, որ դեմոկրատները միակ մէկ բան ըրած են Ամերիկայի ժողովուրդի համար, քանդած են, ghetto society-ներ սարքած են սեւամորթներու եւ լատիններու եւ այսօր հայերու, եւ մեզ խոստացած են, ասի պիտի ընդունենք, ասի բան մնա չեն ընդունած։ Սուտախօս պոռնիկներ են, այս ըսեմ։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, այսօր ես ուրախ եմ, որ նախագահ Թրամփը բացայայտումները կ'ընէ կոր, իր խօսքին տէր կը կայնի կոր, declassified կ'ընէ կոր all documents, դա յաղթանակ է Ամերիկայի համար եւ Ամերիկայի ժողովուրդի համար, եւ յուսով ենք, որ մենք կրնանք կողմնորոշուիլ, այս նախագահին աւելի մօտենանք, որ մենք ալ շահինք այդտեղէն մեր արտաքին գործերի, Հայաստանի արտաքին գործերի վերաբերեալ։ Ուրեմն, ես որչափ որ հասկցայ, Հայաստանի մէջ ցոյց մը եղած է դեմոկրատների դէմ, բրավո ձեզի, խելքերնիդ կուքած է, դեմոկրատ պոռնիկները պէտք է սատկեն։ Հիւպատոսարանի առջեւ ցոյց մը եղած է Ամերիկայի դեսպանատան առջեւ, ես դրա 1000% կողմնակից եմ փաստօրէն, որ ճշմարտութիւնն է, որոնք կը քանդեն կոր ոչ թէ միայն Հայաստանը, հայազգի սկզբունքը։ Իրենց Նենսի Փելոսին եկաւ Հայաստան, crocodile tear-երով, գնաց այդ պոռնոգրաֆիի ուզող մարդը, որ կ'ուզէր պոռնոգրաֆիներու մէջ ըլլալ, Էլեն Սիմոնեանը, որ դուք նշանակեցիք ժողովրդարանի նախագահ, չգիտեմ ինչ է ատիկա, whatever shit is that, okay? Եանի մեծ պատիւ ունի, պարապ տակառին մէկն է, ըսեմ, պարապ-սարապ մարդ է, անգրագէտ, սատկում է։ Ուրեմն, դուք իրեք ատոր ժողովրդարանի նախագահ, ինչ գիտնամ ինչ է, վազելով գնաց Նենսի Փելոսիի մէջ, ձեռնուեցաւ, կեանքի մէջ ամերիկացի չէ տեսած, անգրագէտ։ Եւ այդ մարդը խոստումներ տուաւ ձեզ, որ Նենսի Փելոսին զինամթերքներ, զէնքեր պիտի տայ, Նենսի Փելոսին ի՞նչ ըսաւ, ես չեմ կրնար ատի ընել։ Դուք կը կարծէիք, որ Նենսի Փելոսին զէնք պիտի տար Հայաստանին, ուրեմն անուղեղ էք, անգրագէտ էք, չէք գիտեր աստէ ինչպէս կ'աշխատի, բերանիդ գոցեցէք, նստեցէք։ Նենսի Փելոսի մէկ հատ պլոչ մը չի կրնար տալ Հայաստանին առանց իրաւունքի։ Who the hell is she? Speaker of the House? Nothing, it means nothing. Կամ կ'երթաք կոր, ինչ գիտնամ ինչ, Քամալային քամակը կը լսէք կոր։ Քամալան ո՞վ է։ Ձեզ ըսեմ, ծունկի վրայ բարձրացած է։ Ծունկի վրայ ոչ թէ աղօթող, ուրիշ բաներ ընելով։ Այդ պոռնիկն է։ Շարմութա է, հասկցա՞ք։ Համաշխարհային շարմութա է, պոռնիկ է, որ անկողինէ անկողին ցատկելով տեղ հասեր է։ Էս երկիրը քանդեր են փաստօրէն։ Այո, she said you invited me, I came, yeah. Նենսի Փելոսի վերջին ըսաւ, չեմ կրնար ըսաւ անանկ բաներ ընել, պէտք է Քոնկրեսէն հրաման առնեմ։ Հասկցա՞ք։ Դուք կը կարծէք, որ Ամերիկայի Քոնկրեսը, եթէ մենք չձերբազատենք Ամերիկան, կողմնորոշումներ արտաքին գործերի նախարարութեան խորհրդատուները չըլլանք, կը կարծէք, որ Ամերիկան Հայաստանին պիտի օգնէ՞։ Երազնիդ մէջ է, գացէք, սորվեցէք, բան մնա չի ընելու։ Աստեղի միջեւ արտաքին գործերի, foreign policy, intelligence-ը մեր ձեռքը չըլլայ, արիական ձեռքի ձեր ձեռքը չըլլայ, բան մնա չի փոխուելու։ Հաւատացէք։ Կը քննադատէք, որ նախագահ Թրամփը թուրքերուն կ'օգնէ կոր։ Է, դուք նախագահ Թրամփին քանի՞ դոլար տուած էք, մէկ հատ հարցնեմ։ Դուք ի՞նչ ըրեր էք այդ նախագահի համար, փոխանակ հայհոյէք։ Հայհոյանքէն զատ ի՞նչ ըրեր էք։ Գացիք դեմոկրատների քամակը նստաք, իրենց vote տուիք, հիմա էլ մարդը կ'ըսէ որ ինչ կրնամ ընեմ, իրաւունք ունի, չէ՞, ես ով եմ, ես ալ կ'ըսեմ նույնը, ինքը հայ չէ։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, կ'ուզեմ մի քանի պարզաբանութիւններ ընեմ։ Իսրայէլի վերջը կու գայ կոր, շատ փիս պիտի պատժուի։ Ես հայ եմ, պիտի ըսէք, դուն ի՞նչ գործ ունիս Իսրայէլի հետ, շատ մեծ։ Իսրայէլի, մենք այստեղ հասեր ենք Իսրայէլի պատճառով։ Օսմանեան կայսրութեան մէջ հայ ազգը շատ մեծ դէմքեր ունէր։ Քաղաքականութեան մէջ, music-ի մէջ, intelligence-ի մէջ, education-ի մէջ, վաճառականութեան մէջ, բոլոր հայերուն ձեռքն էր։ Միայն մէկ բան մը իրենց ձեռքն էր, Սուլթան Համիտը, կայսրութեան ղեկավարը։ Մնացածը հայ ազգի ձեռքն էր։ Մեզ հոս հասցուցին էս պոռնիկ երիտթուրքերը, հրեաները, որոնք երիտթուրքերը հրեաներ էին, ավելի ճիշտը, եւ ավելի ճիշտ իրենց քանդումը մեզ համար պարզում է փաստորեն։ Ինձ համար հպարտություն է եւ ուրախություն է, որով արդեն իրենց խաղը կը բացայայտուի կոր մեր բոլորի աչքի առջեւ։ Ամեն ինչ կը բացայայտուի կոր։ Եւ հիմա մինչեւ աս քաբալը չազատուի Ամերիկայի մէջէն, դեռ շատ երկար ճանապարհ կայ քշելու, շատ երկար փաստորեն։ Դեռ նոր կը սկսի կոր աս moving կ'ըսեն, չէ՞։ Դեռ շատ երկար ճանապարհ ունենք քալելու, մինչեւ այս բացայայտման մէջ չի յաղթենք փաստորեն, սիրելի հայրենակիցներ։ Ուրեմն, մէկ բան մըն ալ ըսեմ, վերջը կը վերադառնամ նորէն խօսքիս։ Երէկ ինծի մէկը message ձգած էր։ Ես, ըսէ, դուն առաջ Սերժի դէմ կը խօսէիր, հիմա Սերժին կը գովես։ Ես ոչ Սերժի դէմ կը խօսիմ կոր, ոչ ալ կը գովեմ կոր հիմա։ Ես մէկ բան մը կ'ըսեմ կոր։ Նիկոլին Սերժը չի բերաւ, 1000%։ Պայմանով որ, փաստերով որ, նոյեմբերի այդ կրակոցը որ եղաւ ժողովրդարանի մէջ, որ տարին էր չեմ յիշեր կոր, որ մէկը բռնեցին։ Էդի ոչ Սերժի գործն էր, ոչ Ռոբերտի։ Էդիկա Ալ Գորի ձեռքով եղաւ։ Ամերիկայի փոխնախագահի ձեռքով եղաւ։ Եւ որ հոս եկաւ մեր սպարապետը, Ալ Գորի հետ ժողով ունեցաւ, գաղտնի White House-ի under the walls, այդպես բացատրենք։ Եթէ պէտք է, բացայայտումները կ'ընենք։ Եւ այդտեղը առաջարկներէն մէկն էր, որ հեռանայ Ռուսաստանից եւ դառնայ դէպի Ամերիկա։ In the White House, I'm talking about, not in the Key West, no. This meeting took place in Washington, D.C., under the White House. Ալ Գոր եւ Վազգէն Սարգսեան։ Գիտեմ, որ հիմա համայնավար արեւմտամէտներ, լիբերալ արեւմտամէտներ, պիտի ըսեն՝ «Էս մարդը ինչ կը խօսի կոր, դուք լուր չունիք բանէ մը»։ Բան մըն ալ չէք գիտեր։ Ոչ քաղաքականությունից կը հասկնաք, ոչ գիտություն ունիք։ Դուք նոյնիսկ Արցախի դրօշի վրայ հայհոյեր էք։ Բան մըն ալ չէք գիտեր, բերանին նստեք, լռեք, նստեցեք աւելի լաւ է։ Չի խօսիք աւելի լաւ է։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, այս իրականությունը, եւ որ եղաւ Վազգէն Սարգսեանի սպանությունը, դա Ալ Գորի ձեռքով եղաւ, Արեւմուտքի։ Այո, ուրիշ բան չէր ատիկա։ Արեւմուտքը գնդակահարել տուաւ իրեն եւ մնացածին։ Ուրիշի վրայ մի նետէք յանցանքները։ Նայեցէք, ստեպները ինչպէս կ'երթան կոր։ Պարզ կ'ըսեմ կոր։ Շատ պարզ։ Ուրեմն, Մարտի 1-ը կը քննադատէք կոր Քոչարեանի բանին։ Լաւ, մէկ հատ հարցում հարցնեմ։ Այս երկրի մէջ ելէք փողոցները վարեցէք, ի՞նչ կ'ըլլայ։ Զինուորութիւնը կը ձգէ, որ դուք նստիք հանգիստ, հա՞։ Black Lives Matter-ի ժամանակ դա պայմանավորվածություն էր ատոր համար։ Բայց հիմա փորձեցէք, մէկ հատ փորձեցէք։ Ձեզ ա կը զարնեն, ա կը սպանեն, ա ամեն ինչ ա կ'ընեն։ Քանի՞ հոգի մեռաւ, իրենց յանցանքով մեռաւ։ Ինչի՞ ելեր էք, Երեւանը կ'այրէք կոր։ Ելաք մարդոց վրայ յարձակաք, վերջին կարմիր բերետաւորները եկան Արցախից։ Հիմա է կարմիր բերետաւոր կայ։ Դրանք Արցախից եկած են, հա՞։ Կը տեսնաք որ ինչպէս տգէտ, անգրագէտ վերլուծաբանութիւն կ'ընէք կոր, փաստօրէն։ Մէկ խօսքով։ Ուրեմն ինձ կ'ըսեն կոր որ մէկը, ես Սերժի դէմ կը խօսէի առաջ, ես Սերժի դէմ կը խօսէի առաջ, այո, բայց վերջը տեսայ որ սխալ էի։ Շատ մեծ սխալ ըրած եմ, որովհետեւ այդ մարդը ճակատագրական, համաշխարհային թշնամի սարքեր էին։ Հաւատացեր էին մարդու, այստեղի սուտախօսներին, շատերին, որոնք սուտախօսներ են։ Եւ որ եկաւ ժամանակը, տեսայ սրանք որոնց հետ կ'աշխատին կոր։ Ես ինչ գիտնամ, չեչեններու հետ, չերքեզների հետ, մոլեռանդ այդ ազգերի հետ, սրանց հետ ես ինչ գործ ունեմ ես, սրանք թուրքեր են, ոչ ա Caucasian չեն նույնիսկ, թուրքեր են ավելի ճիշտ։ Հեռացայ, մէկ անգամէն ոտքս կտրեցի։ Պարզ կ'ըսեմ որ։ Of course, մարդը կրնայ սխալական ըլլալ, մարդը կ'ըլլայ սխալական եւ կը տեսնայ որ սխալ էր ըրածը, մէկ կողմ կը քաշուի։ Ես դրա համար ներողութիւն անգամ խնդրած եմ բոլորին։ TV-ով խնդրած եմ։ Ըսել չէ որ սուտին հաւատացի, ըսել չէ որ պէտք է շարունակեմ։ Սուտին հաւատացի, մէկ կողմ կը քաշուիս, ներողութիւն կը խնդրես, տղամարդ այդ է, եւ կը շարունակես ճշմարտութիւնը տարածել։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, ինծի կ'ըսուի կոր որ Սերժը ծախեց Արցախը։ Սերժի ժամանակ մի թիզ հող չէր ծախուած Արցախից։ Ոչ մի բան չէր ծախուած։ Պայմանաւորուած էին առասպել, հերհուրանք, fairy tales։ Եսիկա կ'ըսեմ որ։ Of course they opened the borders. Not Serge didn't open the borders. They did. Այսօրվան եկաւ, որ կ'ըսեն, հիմա կը տեսնեն որ նորէն այս մարդը եկաւ, իրենց դուխով մանուշակագոյն դրուսիկ հագուած պոռնիկը եկաւ։ Պիտի ազատենք այս, պիտի ազատենք այս, ասիկ, աս, ամէն ինչ տուաւ, հիմա այս Սերժի վրայ կը նետեն որ։ Դե հիմա խելք ունեցիր, համբերէ եւ դիտէ, հաւատա սրանց։ So, դու եկար որ Սերժից ազատես, եթէ տրուած էր, ինչի՞ համար չըսիր, տրուած է արդէն։ Ժողովուրդին բացատրէիր, գոնէ պատերազմը առաջ կ'առնէիր, 5000 մարդ չի մեռներ, հերոսներ չի մեռնէին։ Ըսէիր, ծախուած է, սիրելիներ, չենք կրնար բան մը ընենք։ Բայց դու, Նիկոլիկ, պոռնիկ, շան լագօ, դու դիտաւորեալ ազգի զինուորները սպաննել տուիր։ Դու դաւաճան ես ազգի։ Հաւասար քեզ նմանները եւ քու բոլոր ԿԲ-ական յանձնակազմը պէտք է հրապարակի մէջ կախաղան հանեն։ Սրան ես համաձայն եմ միայն եւ ոչ մէկ բանի։ Հիմա էլ կ'ըսեն որ Սերժը տուաւ։ Սերժը ի՞նչ տուաւ։ Սերժը պաշտպաներ էր։ Ես չեմ ըսեր գողութիւն չըրաւ, ես այդ գողութիւններու մէջ չի գայ ի միջի այլոց։ Բա ո՞ւր էք դուք, որ կ'ելլէիք, կը պոռայիք, կը կանչէիք ճամբաները, ինչ կ'ըսեն, մադրիդեան բաները, ես ինչ գիտնամ, Արցախը պիտի տայ, ո՞վ տուաւ ատիկա։ Ձերը, ձեր բերածը, զերոյից սկսուեցաւ։ Ըսաւ դրանք սխալ կ'ընէին որ, ինքը ինչ ըրաւ։ Ինքը բռնեց, այդ սխալը ճշդելու համար ամէնը տուաւ, իր ուզածը այդ էր, որովհետեւ ինքը հրահանգութիւն ունի Հրէաստանի եւ British Empire-էն։ Ինքը ազգի դաւաճան է, իրաւունք չունի վարչապետ կոչուելու։ Ինքը քաքապետ է, ավելի ճիշդը, բառին, հայերէն բառով ինքը քաքապետ է։ Ուրիշ բան մը չէ։ Հիմա, սիրելի հայրենակիցներ, հիմա անցնինք այդ ալ օրինակի համար։ Տեսէք մենք ինչպէս կը խաբնուինք շատ շուտով։ Հիմա մէկը ելեր է, այդ մէկին բանտ տարին։ Ժողովուրդը կ'ուզէ որ ազատագրել։ TV-ով խօսող կամ social media-ով խօսող մարդոց վրայ կը յարձակին։ Դուն չսկսար, մենք սկսանք։ Հիմա կ'ուզէք որ այդ մարդուն ազատել կամ կռիւ ընել իրար հետ։ Սա, I call in English, this is a distraction, nothing else։ destruction։ Ուրեմն, military intelligence-ի step-ները մտիկ ըրէք եւ լաւ նայեցէք։ Իրենք կ'առնեն մարդուն, ինծի կը ներէք, ճշմարտություն, ես ոչ ասոր կողմէն եմ, ոչ սոսին կողմէն եմ, ոչ որին կողմէն եմ, ոչ միմոյին կողմէն եմ, ոչ թիթիին կողմէն եմ, ես կողմն եմ ճշմարտության, ուրիշ բան չունիմ։ Եւ պիտի խօսիմ ճշմարտությունը։ Military intelligence-ի բաները սերտեցէք, քայլերը, ինչպէս կ'ընեն։ Լեւոնիկին ատի առին։ Առաջինը տարին Մոսկուայի բանտի մէջ, իրեն պարտադրեցին, որ ասիկա պիտի ընես, վերջը ազատ արձակեցին, նախագահ սարքեցին։ Ասիկա military intelligence-ի խաղերը։ Մարդուն կ'առնեն, կը պատրաստեն բանտին մէջ եւ կ'արձակեն դէպի իր երկիրը, որ անտեղի նախագահ դառնայ կամ վարչապետը դառնայ, ինչ որ են է, չեմ գիտեր ատիկա։ Մենք նոյն խաղերի մէջ իրաւունք չունենք իյնալու։ Մեր վրայ խաղցան 2018 մինչեւ, 30 տարի խաբեցին, խաբեցին, խաբեցին։ Էս լաւ չէ։ Լաւ, այդ երկիրը ո՞վ սարքեց։ Լեւոնը թողած էր, նոյնիսկ թրենի գիծեր չկար։ Ռոբերտը չէր սարքողը, հա՞։ Հիմա ինծի ռոբերտական պիտի ըսէք, ասեցէք, կարեւոր չէ։ Ո՞վ սարքեց։ Արդիւնքը նայեցէք։ Արդիւնքը նայեցէք։ Ո՞վ սարքեց։ Ես սարքեցի կամ դուք սարքեցիք, դուք միայն բամբասեցաք, ուրիշ բան մը չըրիք։ Ինչպէս որ հիմա կը բամբասիք կոր նախագահ Թրամփի վրայ։ Հայերի ցեղասպանությունը չի ընդունած։ Լաւ ըրեր է չի ընդունած։ Դու ընդուներ ես։ Դու ի՞նչ կ'ընես կոր հայերի համար։ Միայն խօսիլ, միայն բամբասել։ Դու չես ընդունած։ Ապրիլ 24-ը ընդունելով ըսել չէ, որ հայերի ցեղասպանությունը ընդունած ես, ոչ։ Հայերի ցեղասպանությունը կու գայ 1860 թուականն, 40 թուականներէն, եւ որ Նիու Եորքի մէջ հիմնուեցաւ Պնէյ Պրեթ կազմակերպությունը Բրուքլինի մէջ, անտեղը որոշեցին 1840 թուականին, որ հայերը պէտք է սպաննուին, որ իրենք պէտք է սարքեն Իսրայէլը։ Հոնտեղ եկան եօթը ջհուդ գերմանացիներ, կը ներէք, որոնք այդ Պնէյ Պրեթի հիմնադիրներէն են, եւ այսօր ատիկա դարձաւ, անշուշտ թէ դարձաւ ADL, հա։ Դուն ընդուներ ես Հայոց ցեղասպանությունը, Հայոց ցեղասպանության մասին ի՞նչ գիտես։ Ի՞նչ կրնաս բացատրել Հայոց ցեղասպանության։ Ո՞վ կատարեց։ Թուրքերը մէկ գիշերուայ մէջ երթան եղան ըսան ապրիլ 24-ին, 1915-ին, որ պէտք է հայերուն սպաննենք։ Այդպէս եղա՞ւ, շատերը ատի կը հաւատաք։ Հապա Համիդեան ցեղասպանությունը ո՞վ սարքեց, 1894-էն 96։ Ո՞վ էր գլխաւոր հեղինակը։ Թեոդոր Հերցլը։ Եւ որ 1894 թուականին գնաց, Ռեդ Համիդի հետ ժողով ըրաւ, ըսաւ. «Հայերը քու դէմդ revolt պիտի ընեն»։ Թեոդոր Հերցլը, այդ շուշանորդի պոռնիկ ջհուդը, որ այսօր Իսրայէլի հայրն է, այդ պոռնիկի զաւակը, Ղազարացանցին, պոռնիկ սատկի ինքը ընդհանրապես։ Էդիկա սարքեց մեր գլխին։ Սարքեց թշնամի Համիդի հետ եւ Ադանայի ցեղասպանությունը եղաւ։ Մարդոց եկեղեցիներու մէջ վառեցին։ Դու ի՞նչ գիտես Հայոց ցեղասպանության մասին։ Պատմությունը սորվե՞ր ես, կամ միայն ասածները լսած ես mainstream media-ին։ Մեր ցեղասպանությունը սկսուեցաւ, վերջնական ցեղասպանությունը 1843 թուականին, երբ որ Պնէյ Պրեթ, էս կազմակերպությունը, նայեցէք, ցոյց տամ ձեզի։ Էսիկա։ Եւ ինքը non-profit organization դրին։ Non-profit organization եղաւ։ Մինչեւ այսօր non-profit-ի տակ է, փաստօրէն։ Մինչեւ այսօր հայեր կան, որ իրենց նուիրատուություն կու տան։ Չէ՞ք գիտեր, ալ սովեցէք։ B'nai B'rith was founded Aaron Schnitzer Cafe։ Էս coffee shop-ի մէջ հիմնուաւ այս մեր ցեղասպանության հիմնական կազմակերպությունը։ Էս coffee shop-ի մէջ։ Հոկտեմբեր 13, 1843-ին, by 12 German Jewish immigrants, led by Henry Jones, was organized as Second Lodge. The new organization responded an attempt to organize Jews to local community to confront what Isaac Rosenberg, one of the founders, called deportable conditions of Jews. Ահա։ Մեր ցեղասպանությունը այդ օրուընէ ծնուեցաւ, եւ որ իրենք իրենց victim սարքեցին, դեռ Հոլոքոսթ չի կար, դեռ 1900 չի կար, այդ օրուընէ իրենք գաղտնի secret society կազմակերպեցին 1843-ին, 12 հրեայ գերմանացիներով, Lower East Side of Manhattan կամ Brooklyn, whatever it is, New York, եւ այդտեղ որոշումներ կազմակերպեցին, ինչպէս պիտի կարողանան հիմնեն Իսրայէլ կոչեցեալ սատանայի երկիրը։ Նոյն պատմութիւնը սարքեցին Ջոն Էֆ Քենեդիի գլխին, երբ որ արգելք կը կենար որ իրենց։ Իրենց արգելք կենցողը կը հանեն մէջտեղէն, կամ կը բանտարկեն։ Դա յիշեցէք։ So, այս փորձառութիւնը, այս պատմութիւնները գիտնալով, մենք չենք կրնար խաբնուիլ նորէն, ինչ կը դառնայ կոր Հայաստանի մէջ։ Չենք կրնար, անհնարին է։ Շիտակ կը խօսի կոր, ասի կ'ընէ կոր, ատի կ'ընէ կոր, դա ինծի բան մը չի նշանակեր։ Քու քաղաքական վերլուծումդ ի՞նչ է, ի՞նչ է քու քաղաքական սկզբունքդ, ինչպէս պիտի յարաբերիս թշնամիներու հետ, ինչպէս պիտի յարաբերիս, քու ապագայի ծրագիրդ ի՞նչ է։ Թող մէկ հատ բացատրուի ամէնը։ Բամբասանք, բամբասանք լսելով արդէն յոգներ ենք։ Պէտք է կազմակերպենք, եւ ասկէ առաջ ըսի, մի անգամ մի քանի հոգի ստորագրեց, դեռ շատ մարդ ալ չէ ստորագրած, որ կարողանանք ներկայացնենք Թրամփին ատիկա։ 200 հոգի ի՞նչ պիտի ըսէ մարդը, 1 միլիոնոց մը համայնք էք։ Էդիկա դրինք սայթերի վրա, բան մըն ալ չի հաւաքուած, 200 հոգի հաւաքուեր է։ Էդիկա ցոյց կու տայ որ մեր վերաբերմունքը, մեր գերիներու վերաբերեալ, որոնք բանտերի մէջ են։ Փոխանակ ատորմով զբաղուինք, աւելի կարեւոր, մենք զբաղուած ենք մեր վիճաբանութիւններով։ Ես սկսայ այս շարժումը, դուն սկսար այս շարժումը, ես ինչ գիտնամ ինչ ըրի, պարապ, պարապ, սարապ բաներով փաստորեն, եւ ոչ մէկ ուրիշ։ Դրանք ամէնը աւելցուկներ են, ժամանակ չունենք անցնելու։ Այսօր եթէ կ'ուզես կոր Հայաստանը փրկես, ամենէն առաջ պիտի ըսեմ ասի մէյ եւս, ասկէ առաջ ըսել եմ, պէտք է մեծ ուժ ունենաս Ամերիկայի մէջ։ Քու իրաւունքներդ պաշտպանելու, ինչպէս որ հրեաները սարքեցին 12 հոգիով, 12 հոգիով։ Եւ այսօր կրնա՞յ իրենց դէմ մէկը խօսի։ Կը վերացնեն, կը մեռցնեն, ընտանիքը, ունեցածը ձեռքէն կ'առնեն։ Էս է իրենց բանը, ինչպէս որ ինծի երկու անգամ ըրին, ամէն ունեցածը ձեռքէս առին։ Yeah, we are too busy fighting with each other, gossiping. Ես սկսայ, ասի սկսաւ, ամէնը ատեն, ատ խօսքերը արդէն ցոյց կու տայ որ ամէնը սուտ է, ամէնը distraction է, ամէնը մեր մէջի իրար թշնամ, փոխանակ ելլէք, եթերով խօսիք։ Այս մարդը ասիկա կ'ընէ կոր, այդ մարդը ատիկա կ'ընէ կոր, լուծումն ի՞նչ է։ Ի՞նչ լուծում ունիք ատոր դէմ։ Ատի բացատրեցէք, ատի բացայայտում ըրէք, ոչ թէ ելէք միայն խօսեցէք, հայր, մայր հայհոյեցէք։ Մեր մէջ ատիկա բնութիւն է, հայր, մայր կը սկսին հայհոյել, կարծես թէ բան մը կ'ընեն կոր։ Ես ուղղակի չեմ ճանչնար այդ մարդուն, ոչ ալ վիդեոները մտիկ ըրեր եմ իրեն։ Ես երբ որ լսեցի, նայեցայ որ բանտի մէջ է, ինձ ըսին որ ասի աս բանտերն է, բայց հիմա կը տեսնամ որ արդէն մարդիկ կը պայքարին որ իրենք առնեն անունը, ես կ'ազատեմ որ ես եմ գործընողը, ինքը չէ։ Մէկը Ռուսաստանէն կը խօսի որ Մոսկուայից, ինքը ո՞վ է որ դրամներ կը հաւաքէ որ։ Մեր մէջ այդ բարեպաշտութիւնը, օգնական իրար ձեռք բռնելու բարեպաշտութիւնը չի կայ։ Մենք նախանձ անունի համար կ'ընենք եւ ոչ թէ ազգի համար։ Եթէ իսկական ազգի համար էր, ով սկսեր է, ով վերջացրեր է, կարեւոր չէ։ Կարեւորը վերջի յաղթանակն է։ Համաձայն կ'ըլլաք, չէ՞, ասածիս, կարծեմ թէ։ Կարեւորը վերջի յաղթանակը ով կը տանի կոր։ Կարեւորը տեսնաս թշնամին վերջացեր է։ Պատմութիւնէն չենք սորվելու։ Դուք բոլորով, 90%-ով, Սփիւռք հայրենիք, ելաք, յեղափոխութիւն սարքեցիք։ Չի կարողացաք մէկը գտնաք, որ նորմալ մարդ է, որով ուղեղ չունիք, կը ներէք։ Վերջը բերեցիք ասոր դրիք, ըսիք, որ Սերժը դրաւ, կամ ալ Սերժի հանրապետականներն էին իրեն ընտրողը։ Լաւ, Սերժը ի՞նչ կրնար ընել, մէկ հատ բացատրի։ Երկիրը հաստեչ բռնած էր։ Ժողովուրդը ոտքի էր, պիտի հրաժարիս կ'ըսէր կոր։ Մինչեւ չհրաժարիս չենք երթալու։ Այդ մարդը քաղաքացիական պատերազմի տանելու։ Դուք կը հաւատա՞ք, ես չեմ հաւատար, որ սխալ ըրաւ։ Անպիտանը, որ ելեր է, ես պիտի առնեմ, կ'ըսէ, առ գնա, տեսնանք ինչ պիտի ընես։ Իրենա, դուք սա խաղ կը խաղաս, կարծես սա խաղ է, ինքը խորոզի նման, ես պիտի ըլլամ վարչապետը։ Հա, դէ հիմա գնա քուֆուր կեր լաւ, այ պոռնիկ, այ դաւաճան։ Ուրիշի մի վատաբանէք, ձեր յանցագործութիւնը ուրիշի վրայ մի նետէք, դուք էք յանցագործութիւնը ընողը։ Փոխանակ ելէք ներողութիւն ըսէք, որ սխալուեցանք, ասոր պէտք է հանենք, հիմա էշի վրայ նստած էք, կ'ըսէք, էդիկա էր ընողը։ Կը հասկնա՞ք որ ինչ կ'ըսէք կոր, կամ ուղեղով մտածէք կոր, կամ բերանով։ Ես չեմ հասկնար կոր։ Եւ վրան ինձ մեսեջներ կը ղրկէք, որ դու չեմ գիտեր ում համար, ես կ'աշխատիմ կոր Աստծո համար, իմ համար։ Դու ում համար կ'աշխատիս կոր։ Դու որուն շունն ես։ Տեսանք ինչ ըրիք։ Մադրիդեան սկզբունքները չենք ընդունելու, միթիս հող չի գայ, չի գայ, police station ներգրաւեցիք, հիմա ինչ ըրիք, քակեցիք տակերնիդ։ Բերաննէս մէկ խօսք չելլեր, չեմ հաւատար ոչ մէկին։ Բոլորը դա ազգի դաւաճաններ են։ Էդ բնութեան մէջ ինչ կ'ըսէ, նորմալ մարդուն հանեցիք, որ դուք քանդէք։ Պէտք է ուժեղը հանէիք, որ քանդէիք։ Սա եղաւ, ինչպէս որ պատմութեան մէջ մեր ցեղասպանութիւնը նախաորոշուեցաւ եւ ըրին, եւ դժբախտաբար մերիններն ալ մասնակցեցան մէջը, դժբախտաբար, անգիտակցաբար։ Էդ ձեր ըրած յանցագործութիւնը ուրիշի վրայ մի նետէք։ Եւ ես իմ էջիս մէջ չեմ ուզեր տեսնալ մէկը, որեւէ մէկը, սիրելի հայրենակիցներ, գրէ, որ Սերժ ըրաւ։ Եթէ Սերժ ըրաւ, ինձ հետ կապ չունիս, գնա Սերժին ըսէ։ Դուք այդչափ միամիտ բան էք, մտածող էք իսկապէս։ Սերժը բերաւ։ Առաջ Նիկոլ կը պաշտէիք կոր, Նիկոլ վարչապետս, ինչ գիտնամ ինչս։ Հիմա Նիկոլը ձեր վրայ թքեց։ Հիմա փոխանակ ձեր յանցանքը ձեր վրայ առնելու, նախկինի վրայ կը նետէք կոր, ինքը բերաւ իրեն։ Իսկապէս խնդալիք գործ կ'ընէք կոր, բայց խնդալիք չէ այլեւս, սա զայրանալիք է այլեւս։ Սա արդէն անընդունելի երեւոյթ է փաստօրէն։ Հիմա, սիրելի հայրենակիցներ, այս շաբաթ ես կրնամ ըսել մէյ մէյս, որ փառք Աստծո յաղթանակի համար։ Նախագահ Թրամփը իր ճակատագրական յայտարարութիւնը ըրաւ, սա պարզ յայտարարութիւն չէր ի միջի այլոց, սա յայտարարութիւն է ընդդէմ Իսրայէլի։ Իրենք թող ելեն ըսեն, մեր Մեսիան է, մեր, կարեւոր չէ, պիտի շոյեն, քոյքոյեն, ինչ գիտնամ ինչ ընեն, կարեւոր չէ, վերջի արդիւնքն է կարեւորը։ Ինձ ատիկա կարեւորագոյնն է։ Սիրելի հայրենակիցներ, ուրեմն այս շաբթուայ բացայայտումը, որ declassification of Trump որ ըրաւ, ամենէն կարեւոր բացայայտումներէն մէկն է։ Փաստօրէն ըսաւ, Ամերիկան control եղած է էդ իսրայէլեան զիոնիստական կազմակերպութիւնը, Ամերիկան իրենց ձեռքին մէջն է։ Հիմա մենք կ'երթանք որ այդ նոյն զիոնիստներին կ'ըսենք որ մեր ցեղասպանութիւնը ընդունեցիք։ Անոնք ալ կ'ելլեն որ իրար դէմ կռիւ կ'ընեն որ երեւակայեն։ Պէտք է ընդունիք, միւսը չէ, պիտի չընդունինք, նոյն քաքն են երկուքն ալ։ Նոյն զխմն են երկուքն ալ։ Փոխանակ մենք մեր ուղեղը գործածէինք, հասնէինք անտեղը, upper level, պիրամիդին վերը, Եւ որ ես պիրամիդ խօսեցայ մէկ անգամ, ինձ ըսին՝ Պետրոսը կ'ըսէ մասոն եղէք։ Գնա գլուխդ լուալ տուր, այ ապուշ։ Դու եթէ չես հասկնար, որ իրաւունքներ են, ինչ ըսել է բարոյական իրաւունք ունենալ, ինչ ըսել է խօսքի իրաւունք ունենալ։ Մենք խօսքի իրաւունք անգամ չունենք։ Չունենք։ Մենք միայն լոպի կ'ընենք։ Մենք միայն կը խնդրենք, կ'աղաչենք, բայց երբ որ կ'ուզես կոր յաղթել, պէտք է վերեւը ըլլաս։ Որոշում տուողը պէտք է ըլլաս։ Որոշում տուողը, ոչ թէ Բոլթոնի հետ երթաս նկարուիս։ Նենես ա կրնայ նկարուիլ Բոլթոնի հետ։ Who gives a whatever? Who the hell is he? Nobody. Մէկ հատ չեղեալ համարելով, հանեց իրեն Թրամփը, ըսաւ, security ալ չունիս, գնա, ռարդ քաշէ, ըսաւ, էսպէս կ'ըլլայ քաղաքականութիւնը։ Եւ ոչ թէ ձեր նման, ասոր հետ հանդիպեցանք, ասոր հետ հանդիպեցանք։ Ի՞նչ ըրիք, ի՞նչ ըրիք։ Քանդեցիք, Color Revolution-ի մէջ մտաք եւ քանդեցիք։ Իբրեւ թէ Ռուսաստանից պիտի ազատէիք, հա՞։ Էդի կը կարծէիք որ ձեր կարճ խելքի մէջ։ Բայց զօրացուցիք Թուրքիան եւ Ադրբեջանը։ Եւ ժողովուրդին ասեցիք, էսի մեզի հաստեջ կը բռնեն որ, մենք երբ որ Ռուսաստանից դուրս գանք, ոեւէ մէկը վրանից չի արձակիր։ Էդ ըսելէն վերջ, Սերժի վրայ կը նետեն որ յանցանքը։ Սերժը սարքեց ասիկա։ Զօ դուք պատիւ ունիք, խելք ունիք, մտածելակերպ ունիք, որ բերանիդ կը բանաք որ ընդհանրապես։ Որոշեցէք, ով է թշնամին։ Որուն դէմ պիտի խօսիք։ Ես չեմ ըսեր սուրբ է ինքը։ Սուրբ մարդ չի կայ աշխարհի մէջ։ Ազգայնական է, 1000 տոկոսով ազգայնական է, պայքարած է մարդը։ Ես չեմ ըսեր նախագահ թող ըլլայ։ Ուրիշ բան է այդ ըսելը, ուրիշ բան է բացատրական տալը։ Վերջը կը բան կ'ընեն, Պուտինին հիմա կը գովես կոր։ Ես Պուտինին ա կը գովեմ, Աբդուլլահին ա կը գովեմ, քո ինչ գործն է։ Ես Էրդողանին ա կրնամ գովել, ժամանակը քան է։ Եւ որ կը տեսնամ որ կինա կոր, շատ խաղեր կայ այստեղը։ Ամենուն գովելը ըսել չէ որ կողմն ես։ Մեր կարճ խելքովը մեր պատուհաններէն դուրս չենք տեսնար, կը կարծենք որ այս է որ կայ։ Ինչպես որ շատերը ըսիք որ յաջորդ Մեսիան է, վերջին նախագահն է Թրամփի վրայ, եւ դա պիտի ըլլայ հակաքրիստոսը, ձեզ ըսի որ 80 տարեկան պիտի չըլլայ հակաքրիստոսը։ Չէ, իր տղան պիտի ըլլայ, հիմա իր տղան պիտի, ով ըսաւ, Աստուած ըսաւ, Աստուած քեզ որոշեց, ըսել որ Թրամփի տղան հակաքրիստոսն է, հա՞։ Wow, I've never seen that before. Ուրեմն դու ասչափ մօտիկ ես, որ Աստուած հետդ կը խօսի որ։ Այդ հեքիաթային պատմութիւններէն դուրս եկէք։ Եւ նորէն գնանք որ մեր խաղերի մէջ, այս անգամ ես սկսայ Վարդանի գործը, միւսը սկսաւ գործը, միւսը սկսաւ։ Հիմա դուք անունի համար կը կռուիք որ մարդուն ազատելու, կամ ազատելու համար։ Ուրեմն դուք սուտ էք։ Դուք աջենտա ունիք, ուրեմն, եթէ անունի համար է։ Եթէ անունի համար կռիւ կ'ընէք որ, իրար քրֆէք որ, ուրեմն սուտ էք բոլորդ։ Դա հոգեբանութիւնը կ'ըսեմ որ, չեմ հաւատար ոչ մէկին։ Անհնարին է։ Տրամաբանական բան կը խօսիմ որ։ Դուք կը հայհոյէք որ ասոր, ատոր, ատոր, բայց չէք խօսիր որ գլխաւոր թշնամիի վերաբերեալ։ Ո՞վ քանդեց Հայաստանը։ Կ'ըսէք որ Սերժը։ Ոչ, Սերժը չէր։ Ոչ։ Մէկ հոգի չէր, ոչ Սերժը քանդելու մէջ չէր։ Ընդհակառակը, դուք քանդեցիք ձեր կեղտոտ, անտրամաբանական, բացատրական յարձակումներով։ Աշխատելով միջազգային ուժերի հետ, գովաբանելով լիբերալիզմը, ընտանիքի դէմ աշխատելով, ներբերելով LGBT community-ն այս սուտ յեղափոխութեան մէջ, դուք էք յանցաւորը։ Ուրիշի վրայ մի նետէք յանցանքը։ Դուք յանցագործ էք եւ Աստծոյ առջեւ պատասխան պիտի տաք։ Պարզ երեւելիօրէն, եթէ չապաշխարէք, եթէ չընդունիք ձեր սխալը։ Ինչպէս որ Իսրայէլը մեծ պատասխան պիտի տայ Աստծոյ առջեւ շատ շուտով։ Կը տեսնաք ինչ կ'ըսեմ, չէք հաւատար, կը տեսնամ։ Ուրեմն, այս մարդը, նայեցէք, Էմմանուէլ Քրուսօ, Էմմանուէլ Քրուսօ, էսիկա Սելոնիկայի հրեաներէն էր, որը հիմնեց երիտթուրքերի եւ Սելոնիկայի մասոնական լոջը, էս մարդը, որը օգտակար դարձաւ երիտթուրքերին, որ յեղաշրջում ընեն եւ տապալեն։ Ինչի՞ համար տապալէին Օսմանեան կայսրութիւնը։ Ես Օսմանեան կայսրութեան կողմէն չեմ, բայց կ'ըսեմ, Օսմանեան կայսրութիւնը գլխաւոր հեղինակները հայեր էին։ Ամէն ինչը ձեռքը։ Ինչի՞ համար։ Պէտք է 1940 թուականներին հետագային Բալֆուրի Declaration-ը մէջտեղ հանէին։ Էս գաղտնի կազմակերպութիւնը, որ ըսի Պնէ Պրիթ, որ Նիու Եորքի մէջ 1843 թուականին սա հիմնեցին, իրենց հիմնական բանը պէտք է մէջտեղ հանէին Իսրայէլը։ Իսրայէլը մէջտեղ հանելու համար պէտք է քանդէին Օսմանեան կայսրութեան գլուխները։ Բիզնեսը, education-ը, ինչպէս որ Ամերիկայի մէջ սկսեր էին, education-ը իրենց կը պատկանէր։ Հիմա նախագահ Թրամփ մէկ-մէկ կը սարքէ կոր, կը մորթէ կոր մէկ-մէկ։ Մէկ-մէկ կ'ըսէ, ռատերնիդ քաշեցէք այ պոռնիկներ, փաստօրէն։ Հիմա էս օրերի մէջ մարդիկ որոշեցին, որ համաշխարհային նոր կառավարութիւն պէտք է այդ օրերի մէջ։ Եւ Օսմանեան կայսրութեան մէջ այդ լուրը տարածուեցաւ։ 1860 թուականներին Էրզրումի շարժումը սկսուեցաւ։ Ձայն մը հնչեց Էրզրում հայոց լեռներէն, այդ երգը։ Էդիկա 1860 թուականի հիմնադրական շարժումն էր, որը ծնուեցաւ հայ յեղափոխականների շարժումը։ Ինչի՞ համար։ Դա Օսմանեան կայսրութեան դէմ էր։ Ոչ։ Ոչ։ Եկէք պատմութիւնը լաւ սերտենք։ Դա դէմ էր նոր աշխարհի գալիք քարտէսների դէմ էր, որը մէջ են Հայաստանը վերացել էր։ Կը հասկնա՞ք որ մեր նախկին ինտելեկտուալները, ազատամարտիկները հասկցեր էին տեսնալու ինչ կը դառնայ կոր։ Հասկցեր էին, որ պիտի ծնանուի նոր երկիր մը եւ պիտի համաշխարհային գետնի վրայ զօրաւոր ըլլայ։ Եւ սկսեցան յեղափոխական շարժում։ Անտեղէն ծնուեցաւ մեր յեղափոխական շարժումը։ Ուրեմն էս ծպտուածները, որոնք ծպտուեր էին թուրքերի մէջ, իրենք իրենց գաղտնիքներով մեծացան, հիմնեցին երիտթուրքերի կազմակերպութիւնը, Committee of Union, CPU, Committee of Union, yeah, ատիկա հիմնեցին փաստօրէն, CUP, Committee of Union Progress, այդ կազմակերպութիւնը, որ գաղտնի society էր փաստօրէն, որը կը պատկանէր երիտթուրքերին։ Եւ այդտեղը արդէն որոշուեցաւ, որ պէտք է մաքրագործութիւն ըլլար Օսմանեան կայսրութեան գլուխները, հիմնական տէրերը, ատիկա անելու համար պէտք է պատմութեան մէջ ջնջէին հայոց պատմութեան հետքերը։ Եւ երբ որ կարողացան ընեն ցեղասպանութիւնը, իրենց արեւին յաջողեցան, բայց չեն յաջողած, որովհետեւ մեր նմանները կան, որ պատմութիւնը լաւ գիտենք եւ պիտի պայքարինք։ Չենք լռելու։ Ոչ Հայաստան, ոչ Սփիւռք, մենք հայ ենք։ Հայ կը մնայ հայ, պայքարող յանուն ազատութեան եւ յանուն վրէժխնդրութեան։ Եւ իրենք պիտի վրէժը լուծենք իրենց, ամէն մի հայի համար, ամէն մի հայ երեխայի համար, որ արիւնը թափեց անմեղօրէն։ Սա մեր վճռական վրէժխնդրութեանը մեր մէջ պէտք է ծնուի, եւ ոչ թէ մենք խօսակցութիւններու մէջ ըլլանք, ես սկսայ այս շարժումը, ես սկսայ այս շարժումը, էսիկա պիտի գայ, ոչ մէկն ալ չի գալու, սուտախօսներ են։ Բոլորը սուտախօս են։ Քու մէջդ պէտք է վրէժխնդրութեան ծնունդը առնէ, արիւնը ծնուի, արիւնախամ պէտք է ըլլանք, որ սրանցից ազատուենք։ Ծայրահեղ արիւնախամներ։ Սիրելի հայրենակիցներ, այսինքն, ուրեմն, Երբ որ նախագահ Թրամփը բացայայտում ըրաւ այս շաբաթ, դա ինծի շատ ուրախացուց, ոչ թէ միայն Ամերիկայի համար, դա ինծի հրճուանք տուաւ, որ այս պատմութիւնը պիտի բացուի նոյնիսկ հայոց ցեղասպանութեան վերաբերեալ։ Նոյնիսկ սրանք մեզի ինչ ըրեր են։ Մի էջ մը բացաւ, որ մենք այդ էջի վրայ շատ բաներ պիտի բանանք։ Եւ աշխարհը պիտի զարմանայ։ Վերջը պիտի յաջողինք եւ յաղթենք արիական ծնունդ ունեցող ազգերը։ Մենք արիներ ենք։ Ինչի համար անգլերէնով կ'ըսեն Armenia։ Դա պատահական չէ։ A R, men, ia, A R, Aryan, men, մարդու երկիր։ Փոխանակ Իսրայէլը Մեծն Իսրայէլը սարքէ, մենք պէտք է սարքենք Արմինիան, ուժեղ, որ բոլոր արիական ժողովուրդները կարողանան հաւաքուեն անտեղը, որպէս հայրենիքի սկզբունք։ Ես ժամանակին, երբ որ 21-22 տարեկան էի, travel կ'ընէի որ, Ալաբամայէն կ'անցնէի որ, այն ժամանակ կը խմէի, կը ծխէի։ Ըսի, մտնամ քիչ մը beer խմեմ, վերջը գիշերը պառկիմ hotel, առաւօտ ետ կ'երթամ։ Ուրեմն պար մը մտայ, ամէն motorcyclist բաներ էին, gang-եր էին։ Կը խմենք, կը խմենք որ, մէկը ըսաւ milk, կաթ։ Ըսի, what did you say? Ի՞նչ ըսիր, ըսի, ըսաւ որ կաթ, ըսի, կաթը ո՞վ է, դու ես, ըսի, մամադ է, ըսի։ Ըսի, նայեցաւ, աս ո՞վ է, ըսաւ։ Ըսի որ դու ի՞նչ իրաւունք ունիս, դու լաթինօ չե՞ս, ըսաւ, չէ, ըսի, լաթինօ չեմ, հայ եմ, ըսի։ Հայ եմ, հայ գիտե՞ս ով է, ըսի։ Չէ, ըսաւ, հայ քու պապադ է, ըսի։ Ըսաւ, ո՞նց կը խօսիս։ Էդի կ'ըսեմ որ դու գիտես հայ ով է, Armenian ով է։ Դու դրանից ծնուած ես, դու պատմութիւն անգամ չես գիտեր, ոստեղ խորտող խմես կոր միայն, ըսի։ Դա կ'ըլլայ կոր 1986 թուականին։ Ուրեմն, սրանք նստեցան, խօսեցանք, սրանք motorcycle-ներով ինծի տեղ մը տարին, ըսին պիտի խօսինք։ Եւ իրենց գիրքերու մէջ են, նայեցէք, մտիկ ըրէք ասի, իրենց գիրքերու մէջ են ելաւ Նժդեհը։ Նժդեհի մասին որ ըսի, ըսին, Նժդեհի մասին գիտենք մենք։ Ըսի, Ամերիկայի մէջ կ'ըլլայ կոր։ Ըսի, Նժդեհի լեզուն ի՞նչ էր, հայերէն, ըսաւ։ Ձեր մայրական լեզուն հայերէն, ըսի, դու ոչխար դարձեր եք աստեղ։ Երկար բարակ, երկար բարակ, այդ խումբերը մեզ սկսան միանալ, արիական սկզբունք ունեցող, ծնունդ ունեցող, հասկցան մենք ով ենք։ Բայց մեզ ատիկա չեն սորվեցուցած։ Մեզ ատիկա չեն սորվեցուցած։ Մեզ սորվեցուցած են Վարդան ելաւ, Կարապետ ելաւ, ես պիտի ըլլամ, ինչ գիտնամ, ասիկա մեզ սորվեցուցած են, կասպ, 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 մեր մէջ է մաթը մեզի կ'ուտէ կոր, ուրիշ բան մը չըներ կոր։ Մենք մեզ կը դաւաճանենք կոր։ Ամէն ինչ մէկ կողմ թողեցէք։ Այսօր բացայայտում մը եղեր է այս շաբաթ։ Իսրայէլը վարի պիտի երթայ։ Պէտք է մենք մեր վրէժխնդրութիւնը առնենք։ Տեսէք, Թուրքիան ինչ կ'ըլլայ կոր, դեռ նոր կը սկսի կոր։ Յաջորդը Ադրբեջանը պիտի ըլլայ։ Սա Եվրոպական Իւնիոնը չէ խառնողը։ Ոչ, Թրամփն է։ Այո, Եվրոպական Իւնիոնը LGBT միասեռականներու կեդրոն է, այսպէս ըսենք։ Ոչ մէկ վստահելի բան մը չունի։ Իրենց civilization-ը առաջին կետը պէտք է միասեռականութիւն ընդունես։ Գնա մամատա քեզ Եվրոպական Իւնիոն, ասանկ կ'ըսես։ Պէտք է Եվրոպական Իւնիոնի մէջ մտնալու համար պէտք է միասեռականներու իրաւունք ընդունես։ Քեզ ալ, քու մամայիդ ալ։ Տղամարդը ատի պիտի ըսէ։ Իրենց սկզբունքային բաբելոնական գաղափարախօսութիւններէն մէկն է, որ պէտք է իրենց ընդունիս։ Ես չեմ ընդունիր իրենց։ Դրա համար ինծի բանտից դուրս հանեցին։ Ես chaplain էի երկար ժամանակ, մի տարի ինծի կտրեցին, որովհետեւ եկեղեցի մը եկաւ այդտեղը, միասեռականներու, եւ ես էի ստորագրողը եկեղեցականներուն, որ ով կրնայ մտնալ, ով, LA County jail, biggest one in the world։ Եւ որ դուրս դէմ կեցայ, ինծի այն ժամանակ լիբական էր, Կանչեցին, ըսի՝ ինչո՞ւ դէմ ես, ըսին, ըսի՝ սա եկեղեցի չէ, սա միասեռականներու ակումբ է, ըսի։ Ըսի՝ միասեռականներու կեդրոն է, ի՞նչ գործ ունի եկեղեցի հետ, ըսի։ Ես թոյլ չեմ տար, ըսի։ Մեկ շաբաթ վերջ badge-ս ձեռքէս առին, ըսին որ you're homophobic, ըսին։ Ըսի՝ I'm proud of it, ուրախ եմ։ Այդպես ալ կը մեռնիմ, ըսի, դուք ինձ չէք կրնար կանգնեցնել։ Ուրեմն կ'անցնի մեկ ամիս, ինձ կը կանչեն կոր, ներողութիւն կը խնդրեն կոր, աւելի վատ եղաւ situation-ը, կ'ըսեն կոր։ Կրնաս ետ գալ։ Ըսի՝ մեկ պայմանով, ատ եկեղեցին դուրս պիտի գաս, ըսի։ Okay, whatever you want, ըսին։ Ուրեմն ի՞նչ ըրեր էին LA County-ի 4000 floor-ի մէջ։ Գիշերները, կը ներէք, condom կը բաժնէին կոր, միասեռականները իրար հետ յարաբերութիւն ունենան։ Սա էր իրենց բանը։ Ըսի՝ ի՞նչ ըրէք, ասէ, sexual party բացեր էք կամ բանտ է։ Եւ մինչեւ հիմա կայ, ես նորէն եմ ատեն, նորէն կայ ատիկա։ Ուրեմն մի խաբնուիք աստեղի կառավարութիւնով, մանաւանդ դեմոկրատների կառավարութիւնով։ Դրանք պոռնիկ միասեռականներ են։ Եթէ կը հասկնաք կոր։ Ուրեմն, սիրելի, ասոնք այդպիսի խաղեր կը խաղան, սատանայական, իրենց սկզբունքը սատանիզմն է։ Եւ սատանան մեզմէ երկար ժամանակ է այս աշխարհի մէջ կը տիրապետէ։ Խաղը լաւ գիտէ, լաւ գիտէ խաղը, ինչպես պիտի խաղայ։ Եւ այդ խաղը խաղցողներէն մէկը, որ այսօր իրենց քիթէն բերնէն մէկ հատ ապտակ մը թռաւ, դա նախագահ Թրամփն է, եւ այդպես կ'ատեն այսօր իրեն, իրենց ժպտուն երեսին չի հաւատար։ Ուաշինկթընի մէջ իրաւունք չունի մէկը հրեաներու դէմ խօսելու։ Այս մարդը ապտակը զարկաւ իրենց։ Դուք սարքեցիք, ըսաւ, մեր նախագահի սպանութիւնը։ Redacted, առանց բանի, բացաւ ամէնը։ Պատմութիւնը բացաւ, որ մինչեւ հիմա մեզի կը խօսէին conspiracy theorist։ Հիմա conspiracy theorist ո՞վ է։ Ոչխար ուղեղ ունեցողները, անոնք որ կ'ըսեն դուք conspiracy theorist էք։ Դրանք են։ Հասկցա՞ք հիմա։ Ուրեմն, այս շաբաթ պայքարը նոր սկսուեցաւ, բացայայտումների։ Յուսով ենք, որ Հայաստանն ալ կ'ունենայ բացայայտումներու այդ fairy tale, conspiracy theory, Սերժի բերա, Սերժի բերա, արա հոգնեցանք, դուք բերիք։ Ես հեղափոխութեան առաջի օրէն նայեցայ եւ ձեր թշնամին էի, ըսի, դուք սխալ կ'ընէք կոր։ Ինձ հայհոյեցիք, իմ ընտանիքիս հայհոյեցիք, կնկաս, ամենին հայհոյեցիք։ Վերջ ի՞նչ եղաւ։ Հիմա սխալնիդ բռնուաւ, Սերժի բերաւ։ Խնդալու առարկայ եղաք։ Պինդ եղէք, հասկցէք թշնամին ով է։ Ներսն է թշնամին, դուրսը չէ։ Ներսն է այդ պոռնիկը Բաբելոնի, որ այսօր կը տիրապետէ կոր, սիրելի հայրենակիցներ։ Օրինակ առէք, որ մարդը բանտ մտեր է, այսօր իրար դէմ կը կռուին կոր։ Այսօր իրար միսը կ'ուտեն կոր։ Ես սկսայ, ասի սկսաւ, ադի սկսաւ, դու ի՞նչ գործ ունիս։ Զօ դուք պազար բացեր էք։ Դա արդէն ինքնին կ'ըսէ, որ գոյնաւոր յեղափոխութիւն կ'ըլլայ կոր Հայաստանի մէջ մեր եւս։ Էս լակոտին հանելու, ուրիշը բերելու։ Սա է։ Կը հաւատաք, կը հաւատաք։ Չէք հաւատար, օր մը կը տեսնանք։ Մենք եւս ճիշդ պիտի ելլենք։ Բայց հիմա պէտք է կեդրոնանանք Ամերիկայի վրայ։ Եթէ Ամերիկան ազատագրուաւ էս անգլիական եւ իսրայէլեան բռնակալութիւնից, մենք կ'ազատուինք, հաւատացէք, մենք իսկապէս կ'ազատուինք եւ կ'ազատագրուինք այս բռնակալութիւնից։ Հայաստանն ալ կ'ազատագրուի։ Աստուած ձեր բոլորին օրհնէ, մինչեւ յաջորդը զօրաւոր եղէք եւ աղօթող եղէք պարզ patriot-ներու համար, որոնք պայքարի մէջ են։ Մինչեւ յաջորդը Աստուած ձեր բոլորին օրհնէ։